Kimsa chunka constitucional mañakuykunan botanallapaq ñakiparunku, Tribunal Constitucionalpa iskay kaqsalan audiencia ruwachiskampi. Chunka qanchisniyuq habeas corpus mañakuykuna. Chunka iskay niyuq amparo mañakuy, hinallataq huk habeas data. Kay salapa umalliqninmi kachkan magistrado Gustavo Gutiérrez Tixe. Paywanmi huñunakullachkankutaq Augusto Ferrero Costa, hinallataq Helder Domínguez Caro magistradokuna. Audienciam hallarirun amparo mañakuywan. Iskay waranja iskay chunka hukniyuq watapa iskay waranja hanchispachak iskay chunka hukniyuq yupaychasqa expedientewan. Fiorella Yanina Molinelli Aristondo, mañarkukurqa Contraloría General de la República, Wasipa, Tribunal Superior de Responsabilidades Administrativas hallariq kaq salampa contrampi. Tumpaq hinallataq amachaq abogadokunan rimariykunku. Kimsa chunka constitucional mañakuykunapim amachakuyta mañakuchkanku Ministerio kunapa contrampi, Municipalidad kunapa, Juzgado kunapa, hinallataq Poder Judicial sala kunapa contrampiwan. Chay hinallataq Energía Minas Ministeriopa contrampi, Minsa, ICAE Salud, INPE, SUNAT, Hatun yachay wasikunapa, Notaría wasipa contrankunapiwan.